Roxil hu Juan sa' jun ch'ol junlaju raqal. Third John chapter 1 verse 11. Wi xetaw chexxaqliiq qochb'eenex ex hermaan, qilaq sa' raatin li Dios li k'a'ru yoo chixyeeb'al qe chiru li loq'laj hoonal a'in. Amen. Jo'kan b'i' naqil rub'el xtaql li Dios Awa'b'ej K'ajolb'ej Loq'laj Santil Musiq'ej. At hermaan, maatzol aawib' rik'in li ink'a' us, a'b'an li us taab'aanu, li ani nab'aanunk re li us a'an ralal xk'ajol li Dios. Ut li ani naxb'aanu li ink'a' us toj maji' naxpaab' li Dios. Chank sa' raatin li Qaawa' ut naru neke'xk'ojla. Yoo chixyeeb'al sa' raatin li Dios chiru li loq'laj hoonal a'in, At hermaan, chan, maatzol aawib' a'b'an li us taab'aanu, chan. K'a'ru xyaalal a'an? Naraj xyeeb'al naq ink'a' tqatzol qib' rik'in re ruchich'och'. Li k'a'ru naraj li Dios sa' tqab'aanu li k'a'ru yoo chixyeeb'al qe sa' lix chaq'rab'. Amen. Wan li qataqlankil li k'a'ru naxk'e qe li Qaawa' re xk'eeb'al xloq'al, malaj chixb'aanunkil lix k'anjel li jo' naraj a'an, ku jo' ta naqaj laa'o. Li ani nab'aanunk re li us, a'an ralal xk'ajol li Dios, chan. Chak'e chi weent. Yoo chixyeeb'al li ani nab'aanunk re li us, a'an ralal xk'ajol li Dios. Li jun chik yoo chixyeeb'al, ut li ani naxb'aanu li ink'a' us, toj maji' naxpaab' li Dios, chan. Amen. Ch'olch'o re ru k'a'ru naxye sa' raatin li Qaawa'. Ut li ani naxb'aanu li ink'a' us toj maji' naxpaab' li Dios, chan. Yaal ajwi', porque k'a'ut? Kama'an naqak'e chi weent malaj yoo chi uxmank, a' chik re ruchich'och' na'uxmank ut re li Dios nakana chi ixb'ej. Amen. Per laa'o laj paab'anel yoo chixkotob'resinkil li Qaawa' malaj sa' raatin li Dios chiqu. Wi laa'o yooko chi palto'k chiru li Qaawa' chiru li loq'laj hoonal a'in, k'a'ru tqab'aanu? Xpatz'b'al xkuyb'al li qamaak chiru li Dios. Amen. Re naq a'an taaruxtaana qu ut tixkuy tixsach li qamaak. Per a'b'anan tento ajwi' tqak'e sa' li qach'ool li yoo chixyeeb'al sa' raatin li Qaawa' chi jo'ka'in, Wi junelik yooqo chi maakob'k chi ak naqanaw xyaalal raatin li Dios, maak'a' chixkuyb'al li qamaak, chan wi' chik. Amen. Jo'kan ut naxkutob'resi chiqu, ut li ani naxb'aanu li ink'a' us toj maji' naxpaab' li Dios, chan. Amen. Naxkutob'resi ajwi'. Sa' raatin li Qaawa' chi jo'ka'in, ex hermaan, naxch'olob' chiqu na'no ru ani re li Dios, na'no ru ani re laj tza. Amen. Sa' raatin li Dios yoo chixk'utb'al chiqu. Amen. Naxk'ut chiqu sa' Tito chapter 3. Aran tixk'utb'resi chiqu k'a'ru tqab'aanu. Tito chapter 3 verse 5 to 7. Jo'kan ut naq, chank ru naq wanko laa'o laj paab'anel? Ani aj ik'in wanko chi tz'aqal? Amen. Yoo chixyeeb'al sa' raatin li Dios, Li Dios xooxkol ut xoorisi sa' li qanajter na'leb'. Maawa' xb'aan qayehom qab'aanuhom, chi moko xb'aan li xtiikilal li qach'ool. Yal xb'aan li xnimal ruxtaan li Yos naq kooxkol, kuyb'il sachb'il chik li qamaak ut ak'ob'resinb'il chik li qayu'am xb'aan li Santil Musiq'ej, chan. Amén. Jo'kan ut naq yoo chi xyeeb'al qe, Arin ku wanko ta chi sub'uk kutan, ku wanko ta xb'ayb'al li qahoonal. Naqak'e reetal naq xwankilal li Qaawa' nak'utunk. Naqak'e reetal li xwankilal li Qaawa' nak'anjelak sa' li qayu'am. Amén. Hehe', li maa'us aj winq nachalk chanru natatxjuk' sa' laapaab'aal. Naraj raj chanru naq taakanab' xpaab'ankil li Qaawa'. Ma a'an tab'i' wank xwankil? Ma a'an tab'i' xk'ehok laayu'am? Amén. A'an ut aj e naq laa'o laj paab'anel naq xoopaab'ank, naxkub'e li qaha'. Chanchan xoomuqe' qochb'een li Qaawa' Jesukristo, xoowakli ut ak' chik li qayu'am. Amén. Ut ak' kontrato malaj ak' yu'am chik wan qe, ut rik'in ut a'an xqamaatani wankilal rik'in li Qaawa'. Sa sa' lee ch'ool. Chixjunil li k'a'ru nak'ulmank, nachal li rahilal, nachal chixjunil, nachal ch'a'ajkilal, ani ik'in tooyo'oninq? Ka'ajwi' rik'in li Qaawa'. Amen. Wi k'a'ru naqak'ul, qayehaq re li Qaawa'. Maaye re laa wamiig, mare anchal tixye chaq tojle', tixq'axon chik tojle', jalan chik laa wesil chik. Pe'yaal? Ch'olch'o re ru naxye raatin li Qaawa', ex hermaan. Amén. Jo'kan ut naq kuyb'il chik sachb'il chik li qamaak ut ak'ob'resinb'ilo chik sa' li qayu'am xb'aan li Santil Musiq'ej. A'an ut kixye li Qaawa' Jesukristo chi jo'ka'in, Laa'in xik we sa' xnim uq' lin Yuwa', per a'b'anan tintaqla chaq jun kuuchil, a'an li Santil Musiq'ej, chan. Amén. Xb'aan naq li Jesukristo kikam re qakolb'al, numtajenaq li qosob'tesinkil xb'aan li Dios, naq kixk'e chaq li Santil Musiq'ej chi wank qik'in, chan. Jo'ka'in kixb'aanu re naq taatiiko'q li qach'ool xb'aan xnimal rusilal li Dios ut taqeechani li junelik yu'am li yooko chiroyb'eninkil, chan. Amén. Sa sa' lee ch'ool. Arin ut wanko, yooko chiroyb'eninkil jun ak' yu'am. Amén. Li maa'us aj winq jo' naxye aawe, Ma txik chik aran, maab'ay chik aawib' aran, chaq aawe, eki naxk'e k'a'ruhaq sa' laa k'a'uxlal. Amén. Malaj eki nakatxchap chanchan ta wi' jo' naxk'e laa q'emal, naraj xyeeb'al. Amén. Malaj tatxchap chi kama'an chanchan chik junaq li junaq neke'xye chi ok junaq li tz'ak naq wank aran naq xatxaqli chi sa' ku'el ta chik aawe aran. Sa sa' lee ch'ool. Per a'b'anan a'ut a'e naq naqayaab'a xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo, nokoxwaklisi wi' chik, nokoxik mas chi uub'ej. K'a'ru a'e re naq tqeechani li junelik yu'am, ex hermaan? Amén. Jo'ka'in kixb'aanu re naq taatiko'q li qach'ool xb'aan xnimal rusilal li Dios ut taqeechani li junelik yu'am li yooko chiroyb'eninkil, chan. Amén. Arin ut Yaal, chixjunil naab'al nachal, per a'b'anan, k'iila sut te'qil li aatin a'in, per aajel ru tooxik wi' chik chirilb'al. Amén. Sa' San Juan, jo'laju ch'ol, waxaqlaju raqal, chapter 15 verse 18 to 19. Amén. Yaal, ex hermano. Hermana, k'a'ut naq k'iila sut naq nink'am chaq li aatin a'in? Porque li Santil Musiq'ej nanaq sa' inch'ool naxye k'ojob'eb' xch'ool lintenamit cha. Amén. Ut ink'a' yal tinkanab' chi kama'an, tento b'an xyeeb'al li k'a'ru naxk'ut chiqu li Qaawa'. Amén. Chapter 15 verse 18, San Juan. Wi laa'ex xik' nekex'ile' xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'ank, chenawaq naq xb'eenwa laa'in xik' xine'ril cheru laa'ex, chan. Amén. Wi laa'ex xik' nekex'ile' xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'ank, Chenawaq naq xb'eenwa laa'in xik' xine'ril cheru laa'ex, chan. Amén. Naq yoo junaq xik'uuchilink aawe, k'a'ru yoo chixb'aanunkil? Yoo chixb'aanunkil li na'leb' li ink'a' us. Ut kixk'utub'resi chiqu li raatin li Dios chi jo'ka'in, Li neke'xb'aanu li ink'a' us, toj maji' neke'xpaab' li Dios chi tz'aqal, chan. Toj maji' neke'paab'ank. K'a' put ru tqak'oxla chi jo'kan? Maak'a'. Li Dios wan chiqatenq'aninkil. Amén. Hehe', a' we, we tb'aanu li li k'a'ru li ink'a' us xna'leb' laa was aawiitz'in li yib' ru aj na'leb' b'aanu aawe. Laa'at b'i' yookat chi k'uluk re naq nakak'oxla, per sa' raatin li Dios yoo chixyeeb'al, Wi laa'ex xik' nekex'ile' xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'ank, chenawaq naq xb'eenwa laa'in xik' xine'ril cheru laa'ex, chan. Sa sa' lee ch'ool. Wi ta laa'ex ink'a' xineepaab', laa'in raarookex raj xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'ank. A'b'anan laa'ex maawa'ex chik jun sa' xyanqeb', xb'aan naq laa'in xinsik'ok eeru, jo'kan naq xik' nekex'ile' xb'aaneb', chan. Amén. Yaal ajwi', ex hermaan, naq toj juntaq'eetat rik'in re ruchich'och', Maa'ani junaq choqink chanchan ta wi' junil ch'anch'o. Amén. Par naq xapaab' li Qaawa' anaqwan, naab'al chalkeb' re. K'aru xab'aanu? Ma xlooko aawu? K'a' ta chik re ru, k'a'aq chik re ru li maa'usilal li neke'xk'oxla chi xb'aanunkil. Amén. Per a'b'anan, naq xoopaab'ank, loq'b'ilo chik rik'in xwankil li santil kik'el li Qaawa' Jesukristo. Amén. Jo'kan ut yoo chi xyeeb'al, Wi ta laj laa'ex ink'a' xineepaab' laa'in raarookex raj xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'ank, chan. K'a'ut? Xb'aan naq neke'ril toj maji' inkooyo'la xka'wa? Amén. Xb'aan naq sa' raatin li Dios naxye chi jo'ka'in, Li ani ink'a' yo'lajenaq xka'wa maajun wa chi taaril li xnimajwal wankilal li Dios, chan. Amén. Ut sa' chalen sa' xtiklajik laa'o chaq laj maak, sa' maak xooyo'la. Per a'b'anan yal xb'aan ruxtaan li Dios naq kolb'ilo chik, ak'ob'resinb'ilo chik, k'o raj ik'in rik'in xwankil li Santil Musiq'ej, chan sa' raatin li Qaawa'. Amén. A'b'anan laa'ex maawe'ex chik jun sa' xyanqeb' xb'aan naq laa'in xinsik'ok eeru. Ab'i, laa'in xinsik'ok eeru, chan. Wi laa'in ta yookin chi aatinak anaqwan, li Qaawa' yoo chi yehok re li aatin a'in. Amén. Jo'kan naq xik' nekex'ile' xb'aaneb'. Amén. Yaal. Mare kak'oxla, Ah, pues xikaqin chik sa' jun evangelio a'in, ah, pues mare aran raab'ilaqin, mare chankat sa' ch'och', mas ruk' xatwo'k sa' sa' lee ch'ool. K'a'ru naraj qab'aanu? Qaxaqab' qib' rik'in li Qaawa' Jesukristo. Amén. Naxye sa' Proverbios chapter 26 verse 9. Chapter 26, verse 9. Proverbios. Qilaq k'aru yo xyeeb'al raatin li Qaawa'. Junaq li kalajenaq ink'a' nareek'a xrahil li k'ix naq na'ok chi ruq'. Jo'kan ajwi' li maak'a' xna'leb', maak'a' aj e xyeeb'al li chaab'il na'leb' re. Sa sa' leech'ool. Junaq aj kalajenaq chank ink'a' nareek'a xrahil li k'ix naq na'ok chi ruq'. Relik chi yaal ajwi', xb'aan naq li ha' nakaltesink, chanchan ta wi' naq xak'ul junaq b'an kixsikob'res laa junxaqalil. Wi wi xatt'ane'k, wi xate'xket, ink'a' chik nakaweek'a, jo'q'e taaweek'a toj wulajaq chik. Sa sa' lee ch'ool. Ut naq yooko chixb'aanunkil a'an, Jo' yoo chi xyeeb'al li hermaan, najala li qilob'aal. Amén. Wank chi yaab' naq naqaq'aab'a k'a'aq chik re ru, ah, a'in xketok we, mare ink'a' wi' chik a'anan. Amén. Malaj k'a'aq chik re ru k'a'ru yooko chixk'ulb'al, porque k'a'ut ink'a' chik'ul chik qe. Pero, a'b'anan, yal xb'aan ruxtaan ut li Dios naq xoorisi chaq. Sa' li na'ajej a'an, pes ak' chik li qayu'am. Amén. Ut sa chik sa' li qach'ool re xk'eeb'al xloq'al li Qaawa'. Amén. Jo' yoo chi xyeeb'al, jo'kan ajwi' li maak'a' xna'leb', maak'a' aj-e xyeeb'al li chaab'il na'leb' re. Relik chi yaal ajwi', li jun ink'a' naxtaw ru li aatin, ma yooqat tab'i' chi xyeeb'al re ink'a' naxtaw ru. Amén. Us ta nachalk chixjunil li ralal sa' xb'een, ink'a' naxk'e chi weent, porque k'a'ut maak'a' xna'leb' rik'in li Dios. Amén. Jo' naxye sa' raatin li Dios, mare anchal wi' chik tate'xhob'. Mare anchal wi' chik tate'xse'e li ink'a' useb' xna'leb', li maak'a' xna'leb'eb', chan. Amén. Jo'kan ut li k'a'ru naraj xb'aanunkil, maak'a' aj-e xyeeb'al li chaab'il na'leb' re, chan. Yal xb'aan ut xrahom li Dios naq naqataw ru k'a'ru naxye sa' raatin, jo'kan yoo chixk'utob'resinkil li qana'leb' chiru li loq'laj hoonal a'in. Amén. Jo'kan ch'olch'o re ru k'a'ru naxye sa' raatin li Qaawa' ex hermaan. Efesios sa' joob'ch'ol jun raqal. Qilaq k'aru yoo chi xyeeb'al qe sa' raatin li Yos. Efesios joob'ch'ol jun raqal. Chapter 5 verse 1. Naxye chi jo'ka'in, Laa'ex chik li ralal xk'ajol li Yos ut raarokex xb'aan. Jo'kan naq chetzolaq eerib' rik'in li Yos re naq teeb'aanu jo' naraj a'an, chan. Amén. Yoo chixyeeb'al qe, yoo chixk'utb'resinkil chiqu naq laa'o chik ralal xk'ajol li Dios. Amén. Ut rarooko chik xb'aan. Jo'kan naq, k'a'ru tqab'aanu? Qatzolaq qib' rik'in. Ani aj ik'in? Rik'in li Dios, rik'in li Qaawa' Jesukristo. Amén. Re naq tqab'aanu li jo' naraj a'an. Kam naxye sa' raatin li Dios, maak'a' jo' naru naqab'aanu qajunes, k'a'ru ik'in naru naqab'aanu? Rik'in lix wankil li Santil Musiq'ej, chan wi' chik. Amén. Ch'olch'o re ru k'a'ru naxye sa' raatin li Qaawa' ex hermano. Amén. Kama'an ninye, naq toj wanko chaq sa' re ruchich'och', k'a'ru ani aj ik'in nokotzolok nakak'oxla? Rik'in winq, rik'in ixq. Amén. Mare xawil naq la. Laa wamik kiko chi xb'aanunkil k'a'aq re ru chi xb'aanunkil, ak laa'at chi chirix. Per re ruuchich'och' a'an. Per yo chi xk'utb'resinkil chiru li loq'laj hoonal a'in. Ani chik aj ik'in tqatzol qib'? Rik'in li Qaawa' Jesukristo. K'a'ut? Xb'aan naq laa'o chik ralal xk'ajol li Yos. Amén. A'an ut aj e kixmayaje rib'. Naab'al kixk'ul sa' qak'ab'a' laa'o laj maak. Amén. Ut yaal xe'xk'e chiru krus, kikam ut sa' rox kutan kiwakliik wi' chik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Ut kitaqe' sa' choxa sa' xjunxaqalil. K'aru xyaalal li aatin a'an? Li xyaalalil li aatin a'an naq kinumta sa' xb'een laj tza. Amén. Kinumta sa' xb'een laj tza. Kixk'ut chiru laj tza naq a'an nim xwankil. Li Dios a'an nim xwankil, ex hermaan. Amén. Laj tza kujon ta naraj, kujon ta naxb'aanu li jo' naraj xjunes rib', yal toj naxpa' xleseens. Amén. Xb'aan naq naqak'e reetal a'an jun ánjel k'eeb'il lix musiq' xb'aan li Dios. Amén. Per kiq'etok. Amén. Per li ani tqapaab' laa'o a'an li Qaawa' Jesukristo li wank sa' li santil choxa. Amén. Jo'kan b'i' chiru li loq'laj hoonal a'in, a'in xaq raatin li Qaawa' li xink'am chaq chiru li loq'laj hoonal a'in, ut b'antiox re li Dios naxk'utb'esi chiqu k'a'ru tqab'aanu. Jo'kan ex hermano, xb'aan naq ch'olch'o re ru k'a'ru yoo chi xyeeb'al qe li Qaawa', ex hermaan. Amén. B'antiox re li Dios naxk'e mas chik li qayu'am, ex hermaan. Amén. Ut a'in xaralatin li Dios xink'am chaq chiru li loq'laj hoonal a'in.